Ker mange ola duj, pa posle so isi tut kefi, mo phral. Bismillah. Tamam, inšallah, inšallah. Bitte, machst du Kaffee, bitte? Tamam, hari. Ups. Kaj to kova? A, okej tano, halas, okej, okej, okej. Ah, Bilal, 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 Bilal. Bilal, Bilal, maro tu Bilal, te asan te jakha, amaro tu Bilal, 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 maro tu Bilal. Te asan te jakha, maro tu Bilal, maro tu Bilal. Te kale jakha, mazlumi uvek sine, te rovav ne jakha, niked na sandile. Imani but kergjan, hem mukha tut cidingjan, telo baro jakhipe, Allaheskoro phengjan. Bilal, Bilal, maro tu Bilal, te asan te jakha, maro tu Bilal, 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 maro tu Bilal, te asan te jakha, maro tu Bilal, maro tu Bilal. Verujnela, o phral, ne, valla, kaj le ke čhinava, ne. Valla, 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 phral, iskreno, ne. Nane koga na phergjovaja me jakha so, valla. E manuš so siklili i istorija taro Bilal, ne. Valla, manuš mora te rovel. Džane odova hadisi so tano prenesimo lesa? U vezi ti ilahija so girava akana. Ja. Ked nakhla o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem tari dunja, prenesimo deka nikoj na dikhlja više Bilale sar asal. O Bilal sine sar mulo manuš. Hem o Bilal samo sine le uvek duj šeja, jekh uravdo, hem jekh tojbaski. Soske o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja leske: Ja Bilal, dikh te mere sar čorolo manuš. Pučela le: Soske, ja Resulallah? Soske o čorole manuša tane me komšije ko dženeti. Hem mangava tu te ove mo komšije. Hem uvek samo sine le duj šeja. Hem nikoj na dikhlja e Bilale sar asandilo. Osim ko vakti kaj so mulo, kaj so pašljova sine ko kreveti. Hem i romni phenela sine: Va huzna, va, savo pharipa akava dive. Normalno, ne? Džane deka ka nakhel to rom. Hem o Bilal vakergja: Ma vaker agjaar, vaker va farha, vaker savo baro radost, se avdive ka arakha ma me pejgamberea pale. Valla, hem ked šunea asavke ilahije, valla, manuš automatično počnela te rovel, valla. Soske odova Bilal čače sine posebno, džane odova hadisi, uvek o Bilal ked vikinela sine o ezani, pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem cidela sine i zavesa hem pojavinela pe sine, sar znako šungjum tut, Bilal. Hem neli o pejgamberi uvek vakerela sine: Ja Bilal, ušti, arihna salah, odmorin amen ko namazi, vikin o ezani. Hem uvek ked vikinela sine o ezani, o pejgamberi sikavela pe sine. Jekh dive o pejgamberi na sikavgja pe. Hem o Bilal vikindor o ezani čudingja pe, soske o pejgamberi uvek pojavinela pe sine. Pa o Bilal mislindor, vikindor o ezani, mislinela peske, palo ezani ka džav ka posetinav e pejgambere. Vikingja o ezani, khuvela ko kher e pejgambereskoro, khuvela ko udar, molinela izini te khuvel andre, i Aiša dela leske izini te khuvel andre, Hem dikhela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem sar pašljola ko kreveti, nasvalo, bledo, sa ispotimo. O Bilal počminela te rovol hem phenela: Ja Allah, nikad ne bi te de ma sine akala duj saste jakha, te ovav sine korolo zauvek, za nikad te našti sine te dikhav agjaar me pejgambere nasvalo. Phenela: Ja Allah, nikad ma te de sine izini mi daj te bijanel ma sine, za da ma te dikhav me pejgambere ko asavko stanje. Hem normalno manuš, vala, savo mangipe sine odova, savo mangipe sine odova, subhanallah. Zamislin, o Bilal na gelo te posetinel i Medina dosta vreme, nakhle berša. Masekija nakhlja, dži berš da nakhlja. Pa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem alo leske ko suno, hem e Bilaleske, soske sine duj but šukar amala, hem o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ko suno, sred ki Sirija hem Medina, mo phral, ola tane hiljadarke taro kilometrija. Avela leske ko suno, phenela: Ja Bilal, soj tano tuja? Zarem na mangea te ave te posetine te amale ko grob hem te phene leske selami? Pa phenela i romni, o Bilal uštilo sar dilino, samo frdingja nešto upri peste, lela pi kamila hem gelo. O phral, odova tano, subhanallah, vala. Odova tano khank, odova tano nešto, subhanallah, nešto. Hem ked šunea so ki leje, vala, normalno manuš ka rovel. Odova samo manglum te vakerav, za te šuna da jekh puti. Na mukljam ma bizo lafija, subhanallah. Akana javer ilaija taro Bilal. Inšallah, nane problemi, ka kerav. Keren mange halali ako nešto grešingjum o teksti, pošto odavno na kergjum la, ma ka potrudinav. Uživin, uživin. Džanea li tu, phrala, e ashabe, Bilali Habeši anal piravel. Ov sine sar tute kale teleja, a sine but paše e Resuleja. Ov sine leskoro o muezini, dikhlja leskere nalajna, ov ko dženneti. Bilal, Bilal, isi tut mandar selami, inšallah ka dikha amen ko dženneti. Hem tegani ka šunav me to ezani, ka smirine andral tu miro kalbi. Tu dengjan o prvo ezani tu sa e muezinenge sijan miri. Bilal, Bilal, isi tut mandar selami, inšallah ka dikha amen ko dženneti. Hem tegani ka šunav me to ezani, ka smirine andral tu miro kalbi. Tu dengjan o prvo ezani tu sa e muezinenge sijan miri. Ahi, šukar sine, vala. Allah te arakhel tut, vala. Dikh, so šunjan samo hari disave hadisija, pa ked šunea asavki ilaija, vala, vakir mange, na osetingjan hari aver čhane? Oja, vallahi, oja. Soske setinea tut savo manuš sinem ked giljavea asavki ilaija, džanea da soske pišimi uopšte odija ilaija. Savi vrednost isi odija ilaija. Agjaar, subhanallah. Vallahi te arakhel tut, inšallah. Vallahi nek, ma sikren tumen, ikalgjum več odole Biblijaše. Me na džanava soske, izvini so čhinava tut. Na, na, bizo problema. Ko masek Ramadan. Šuna ilaije baši sahaba so šungjam lendar. Manuš so ka phagava akana mo kefi, mo vogi za disave Biblijaše so avena te ti glupirinen pe. So, ma zamerinen len but, blokiringjum len, nikomo ništa. Džaja dalje, mo phral, bismillah. Sine man kefi te kerav, inšallah, jekh. Ada i arapsko, ma ka povrzinav la romane, ako šaj, inšallah. Mo phral, sar mangea, bismillah. Tamam, inšallah. أمي، ثم أمي. اليوم في عمري، حبي من أول حياتي وهمه همي، اللي قطر خيرها داب خيرها في دعم عيش بي. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حبي من أول حياتي وهمه همي، اللي قطر خيرها داب خيرها في دعم عيش بي. آملها تمثال اللي تبي قلبها فوق الخيال. آملها تمثال اللي تبت واللي رابت واللي شالت حمل جبال. آملها تمثال اللي تبي قلبها فوق الخيال. آملها تمثال اللي تبت واللي رابت واللي شالت حمل جبال. Daje, kobor gudo lafi, daje, ja Allah, me but darava olake. Šaj na sijum šukar čhavo me dajake. Mi daj, tut mukljum nasvaliko kori, sebepi me tu vek sijan ma zami. Ti sofra i stalno čuči bizo mande. Bajrami bahtalo, vasresena o čhave dijengoro. Ah, sabi dava te ova sarine ki jekh sofra kedime. Ja Rab, kaderi nasibi ka kere li, dživdi ka ovel li, te hav jekh lokma tari mi dajori, mi dajori. Sasto, ahi, Allahumma barik. Sasto, selam, phral. Ač samo jekh sekund. Au. Dikhena ma? Oja. Okej, na, samo ki sik me te blokirinav mo phral. Dena to phral sik lo više mate, ako šel bi nego samo blokire ma. Na, šuži opcija spava. Elhamdulillah. Šaj manuš akana, na primer, poviše manušen te vikinav ko live, šaj? Ili samo duj džene? Ili kerge sar ko Instagram, poviše manuša te šaj te dikhen? Na, mo phral, samo duj mislinava, kate ko Instagram isi poviše. A, okej, okej. Pa mo phral, bujrum. Isi tu jekh nivi šungjum, ne? Isi man, oja, kaj so sem sine upre o tavani sa ko parno uravde. Dikhlum čhigen kiral urme. Kiral li sine odova? Oja. Soske nikoj na hajla o kiral? Pa, me samo sine agjaar ukras. Haljum palo spoti mo phral, me haljum. Bujrum, bismillah, odija ako te mangla. Ko palune dive, ko leskoro dživdipe, mukha hem pharipa ko šero setingja. Tari Ajša rodel, haberi te ingarel, darana le ma te našaven. Tari Ajša rodel, Omeri te ingarel, o Ebu Bekr imami te ovel. Nikoj na džanel, Resuleja so ka ovel, dara na le ma te našaven. Ja Resulallah, ka ovel li nasipi, to nullandimo muj te dikhav ko ahireti. Taro tiro vas pani ka odi te pija, hem ko dženneti te ovav tiro komšija. Hem ko dženneti te ovav tiro komšija. صلى الله وزاد ثناء عليك يا رسول الله، يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله. صلى الله وزاد ثناء عليك يا رسول الله، يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله. Ahi, čidinava manuša pišinena sar te arakhen ko YouTube. Vaker sar vikinena tumen ko YouTube, mislinava akana pogotovo ko masek Ramazani, o romane khera mora normalno Kuranea so ilahije celo dive te oven. Manuš so postini, so na postini da ko masek Ramadan valjani normalno o romane muslimanska khera, samo so ilahije Kurani te oven celo dive. Pa vaker sar vikinena tumen ko YouTube, o narodo te arakhen. O Sabo akate mo phral, mo amal o Sabo. Neka pišinol, inšallah, akate, pošto ov pratinela ma uvek hem ov džanela najtočno o ilahije, inšallah. Okej. Neka pišinol. Sar vikinela pe tumaro YouTube account? Hor Ahli Sunnet li ili si tu posebno? Hor, dobro, isi amen o ilahije soj amare isi razdelime, ama naj problem. Pa vaker sar vikinena pe tlo hem isi, hem Hor Ehli Sunnet, hem isi tumen ote ka iklon amare ilahije, hem agjaar različno. O Reani li so čhivela le? Ja, oja. Oja, ko Reani. Znači, ko Reani, ko Rean ne Pro. Ja. Agjaar. Oja. Ote isi amen o album, hem isto ko phralo Elvis Elite isi amen. Znači, mora samo te pišinen ko YouTube Ali Gaši, ili mora te pišinen Ehli Sunnet, Hor Ehli Sunnet. Aha, aha, tamam. Tamam. Isi tu panda jekh, so isi tu ko kefi te kere, mo phral? Pa, inšallah. Akava tano to live. To live, so mange. O sasto, Allah te nagradinol tut, inšallah, sekole šukaripaja. Pa mislinava, em sa e phalen akate so. Agjaar da agjaar akava berš. O lezeti Ramazaneskoro hari, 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 hari nane odrovo gudlo sar so sijam zapoznajme ko masek Ramadan. Pa mislinava akaja rat hari, mislinava pokrasimi, pošuži agjaar hari ilahije. Pa eke kergjum lafi hari ilahijencar. Pa, mo phral, to live, ker sar so isi tut kefi, mo phral. Tamam, inšallah. Ašici nek izgore, voleć tebe Resule, šerbe pijuna iskap, aškom ja Resulallah. Unaj ko te zavoli, tu ljubav ne preboli. Sunce ova svijeta, ti si ja Resulallah. Unaj ko te zavoli, tu ljubav ne preboli. Sunce oba svijeta, ti si ja Resulallah. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. اللهم بارك. Ha. Save, džanea save kergjen šukar? Me tiknini ma, subhanallah. Mislinava, lani berš ikalgjen la Bajrameske. Bahtalo Bajrami, na. Bahtalo, naj, me pa bahtalo to bijando dive taro Erveni gelum. Džanea de bahtalo to bijando dive. Na, odoja, na, odoja nane 100%. Na, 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 sto. Bajrameske mislinava ikalgjen la. Pa, bahtalo Bajrami, bahtalo Bajrami. Ili? Da, na, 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 ni, na, na, ni, ma, ni. Alo vakti o Bajrami. Ja, odoja tani? Ja. Mislinea šukar te kerela ili mislinea hari pophari ili? Na, na, na problem, ka kerav, inšallah. Aj, bismillah, ker. Bahtal, ašte vazda o toni, hari, tol pošukar, inšallah. Ker da hari, ej. Kandila terena. Ništo butele, ašma tari ker halali. Aja, Fernando, mo phral. Aver live tajsa ili nekasno pre tajsa ka ava, pa posle tu ka kere o ilahi. Sa svako džeka ka ava, avere, inšallah. Bahtalo Bajrami, bahtalo Bajrami, o kandila terena pe ko minari, alo vakti o Bajrami. Asala i džamija, so siem ko safija, došale amare kalbija. O kandila terena pe ko minari, alo vakti o Bajrami. Asala i džamija, so siem ko safija, došale amare kalbija. Došale amare kalbija. Perde o kalbi hem mi duša, kete zani ki šutka šungjola. O imami ukel ko minberi, hamdi tuke ja Allahi. Perde o kalbi hem mi duša, kete zani ki šutka šungjola. O imami ukel ko minberi, hamdi tuke ja Allahi. O kandila terena pe ko minari, alo vakti o Bajrami. Asala i džamija, so siem ko safija, došale amare kalbija. O kandila terena pe ko minari, alo vakti o Bajrami. Asala i džamija, so siem ko safija, došale amare kalbija. Došale amare kalbija. E, valla ne, odija ilahi so kergjen la, valla kergjen la but šukar, valla. Valla. Hem na svinena te bistren, ne? Akana baš šunindor ilahija. Šaj kja korona hari odvingja amari safija, hem odvingja amaro družibe. Ama sepak spojnela amen jekh Ramazan, jekh Devel, jekh pejgamberi, jekh Ramazani hem jekh ezani. Dikh, na primer, ko delo, ki delo Šutka. Jekh ezani spojnela sa e muslimanen te phagen po post hem te han iftari. Ali ja so ga tu kra. Šaj hari i korona odvingja amen, ama sepak jekh ezani anela amen sarine te ova paše. Ja, subhanallah, agjaar, vallahi, agjaar. Alhamdulillah. O narodo pišinena, čitinava non stop, dajakiri, dajakiri. Ama me mislinava Ramazaneske ne mora te ova tužna, ili? Znači, na, subhanallah. Sar tu isi tu kefi. Dikh mo phral, ka kera agjaar. Ker panda jekh ilahi savi si tu kefi, pa ker mange jekh, kova vaker. Ezani, hem mo phral, posle te džav te hav da nešto. Bismillah. Inšallah. Te kerav odoja dajakiri mo phral, agjaar? Sar mangea tu mo phral, odlučin tu. Tamam, ka kerav inšallah. Sar mangea mo phral. O! Akaja ilahija gitaraja pošukar šungjova. O Armando. Armando, dža čhiv to sob. O Armando. A, amaro Armando li akava? A, na, na, o Armando. O Armando sar i kofli? Oja, ov tano, ov. Armando, dža čhiv to sob. Dikhava tut ko slike, setinel man ki tute, mo kalbi andral rovel, soske na sian uzi mande. Dikhava tut ko slike, setinel man ki tute, mo kalbi andral rovel, so na sian uzi mande. Dova kereja tu sine, o Allah man te uputinel, taro lošnipe man te cidel. Celo dživdipa man pazingjan, dži ko meribe man na dingjan. Halali ker mange mi daj, halali. Halali ker mange mi daj, halali. Halali ker mange mi daj, halali. Halali so rovlargjum tut, lafencar so mudargjum tut. Halali ker mange mi daj, halali. Halali tuke so vikingjum, halali tegani na džanljum, halali ker mange mi daj, halali. Kobor akana mangav, dživdi tut me te dikhav, duje vastencar te šaj, te gušinav tut mi daj. Kobor akana mangav, dživdi tut me te dikhav, duje vastencar te šaj, te gušinav tut mi daj. Dova kereja tu sine, o Allah man te uputinel, taro lošnipe man te cidel. Celo dživdipa man pazingjan, dži ko meribe man na dingjan. Halali ker mange mi daj, halali. Halali ker mange mi daj, halali. Halali ker mange mi daj, halali. Halali so rovlargjum tut, lafencar so mudargjum tut. Halali ker mange mi daj, halali. Halali tuke so vikingjum, halali tegani na džanljum, halali ker mange mi daj, halali. Znači, izvini, ahi, sa, ker mange halali. Ali, na, na, mangava duj bukja samo te vakerav. Prvo, sebepi so giljavgjan e dajakiri akana ilahija. Ko masek Ramadan, sekoj so nakhle lengere dija, ili so tane ko phure vakti, ko phure berša, ko nasvale berša. Šukar ko masek Ramadan te den jekh sadaka, ko lengoro anav. Ma te ova cicie, čim amen odobron bičhalaja emodžija sar ovaja, sar srcija, sar mangaja, keraja, mora da te sikava da odova mangipe sprema amari daj, ne? Si dosta organizacija, pa koj na džanela šaj mande ko Instagram te khuvel, te dikhel te kaj šaj bičhal pe pare. Odova aver. I dujto tematika. Koj odova manuš so pišingja ker mange ilahija taro Ali Bajram, me phraleskiri? Vala. Koj odova so pišingja ker mange taro Ali Bajram ilahija e phraleskiri? Savi ilahija odija? O Ali Bajram isi le, o Ali Bajram isi le ilahija? Na džanav. E, pa, leskiri, a, vala, mo phral. Izvini, na manglum te asav, ama ko... Na, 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 ne problemi, subhanallah. Mora hari te ova pozitivno, subhanallah. Odova i normalno. Sa, isi amen, eke hor Ahli Sunnet, isi amen grup Kamerun, isi dosta romane horija, pa isi Maher Zein, Sami Jusuf, isi to dosta manuša so giljavina ilija, sar gelo dži ko Ali Bajram. Sa. Oha. Aj pišin, pa nek po to ezani, ak te nane tuke pharo. Ja, ja, nane. Pišinava ezani, soske me phral tuke iskreno. Ezani sar, ezani, mo phral, čistinela o srce, he? Čistinela o srce, čistinela o srce, pa posle te ačhava amenge o live, ja, mo phral. Em, te rodav odija ilahija taro Ali Bajram, mora te rodav. Inšallah. Šaj? Šaj, šaj, bismillah. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. La ilahe illallah, Muhammed Rasulullah. Vala, ahi, nane šukar manuš but te falinol manuše amende ko islam, ne? Ama vala, Allah subhanahu ve teala nagradingja tut, mo phral, so i glaso, Allahumma barik. Vala, jani, mislinava, manuš ked šunela asavko ezani, mangea, na mangea, vala, o srce čistingja, vala, ne? Za žal, samo živinava ki asavki phuv kaj so manuš našti šunel o ezani ko namazi, mo phral. Džane kozom važno manuš te šunel o ezani. Na haljovava manuša so živinena ko odola phuvja, šunena o ezani, a na dena leske odgovor, Allah nek uputinel amen. Hem nek oprostinel amen. Mo phral, ov sasto but. Ov sasto. Na, ka arakhel tut, mučingjum tut šaj hari. Na, subhanallah, Allah ka arakhel tut, nagradinel tut šukaripaja. Allahumma amin. Amaro phral o Fernando, mo phral, čitingjum, ali mo phral, inšallah, tajsa. Najkasno pre tajsa ka avav, a posle ka družina amen e Fernandoja so ilahije hem so... Inšallah, inšallah. E, ma te zamarinel e phraleske, čitingjum, ama inšallah ka kera tajsa. Inšallah. Mo phral, lakho ramazanska dive, lakhe ramazanska dive, lakhi ti rat, bereketimo neka ovel to sefiri, ma bistren, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja, phagen urmaja, hem phanden urmaja. He? Phagen urmaja, hem phanden urmaja. He? Bereketimo o sefiri sar so phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, urmaja. He? Jekh urma odoleja te phanden. Mo phral, Allah te arakhel tut. Allahumma amin, barabar tuja hem tire familija, inšallah. Sarinenge isto, lakhi tumari rat. Hem selam.